Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei fó pose ba Vise-Ministra Finansas foun, Felícia Claudina da Cruz Carvalho, substitui Ministru sesante Helder Lopes. Primeiru-Ministru hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Dili, kinta-feira semana ne'e. Primeiru-Ministru hili ona Felícia Carvalho nu'udar Vise-Ministra Finansas, tanba iha kapasidade no esperiénsia servisu di'ak. Primeiru-Ministru ezije membru governu hotu atu kumpre servisu hotu ho efikásia no transparénsia. Felícia Cláudio sei asume kargu Vise-Ministra Finansas iha nonu governu konstitusionál, substitui Helder Lopes, ne'ebé atualmente asume fali kargu nu'udar Governadór Banku Sentrál Timor-Leste. Primeiru-Ministru informa, proposta nomeasaun ho númeru 095/JPM/9/2023 aprezenta ona ba Xefe Estadu iha segunda-feira, loron 11 fulan Setembru tinan ne'e. Governu hato'o pedidu ne'e kumpre mós Dekretu-Lei Prezidente 86/2023, iha loron 8 fulan Setembru, termu númeru 2, artigu 106. Tuir planu, serimónia tomada pose sei realiza iha tempu besik, hafoin Prezidente Ramos Horta fila husi viajen servisu ba Nova Iorke. Ha'u hili ona señora, sin. Felícia. Felícia. Felícia Carvalho. Felícia, servisu. I depois mós, tanba imi la zero, ne'e? Imi balu ne'e hatene konta osan, ne'e? Felícia, hatene konta, ne'e? Entaun, trabalha na polítika, konta osan. Ida, hili tuir méritu, tuir méritu. Hili ba ne'e, hili ba ne'ebá, hili tuir méritu. Ha'u repete fila fali katak ha'u ezije nafatin ba membru governu sira atu kumpre, tanba iha kedas ona tomada de posse iha ne'e, tomada de posse governu ne'e, tomada de posse governu ne'e, ne'e. Palásiu Prezidente ne'e. Altare Plana. Altare Plana, Altare Plana, ka? Sin. Altare Plana ne'e fó ne'ebá. Iha ne'e. Ah, iha ne'e, sira la, sira la vai ne'e. Iha ne'e la goi ne'ebá ne'e. Vamos ver, katak iha ekipa governu ne'e responsabilidade, servisu di'ak, transparénsia, responsavel, efikás, bele ba. Se entaun fulan ida leva la di'ak, deskulpa, por favor. Presiza tanba governu atu kumpre. Governu la'ós ba atu sa'e kareta, simu saláriu. Sai membru. Reportajen Serli Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.